Shalom amanginang. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amanginang remaja naposo bulung nama dohoti ibadah gereja nang di Bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amanginang parhalado nami. Huriani tuhata nahin holongan marsadani roha mahita muse sadarion lau mamuji tuhata di minggu seksagesima manang onom puluari adoram sohaheheon atong sian nasaroha dohot hapor seaon tapasangap matuhani tapuji maibana marhite ede pujian songon topik ni mingguta sadarihon tuani halakna daulat marroha tapuji matuhata marhite bukwede 10 ayat sada sahat tutolu ukap bahal naumuli. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai paeleng mapinggol mutuau, hapogani palua honau. Sai ho magabe dolok batu partano batu adiau, gabe hutan nagoting lao pangulu honau. Ai hodo partano batu aku hian dohot pangoding aku. Jala alani guarmu sai iringo-ringo muau jala toguon muau. Tuhodo ale Tuhan Jehova au marhaposan. Sai unang mapaurak au saleleng nileleng na. Sai palua maahu marhite guarmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon. Nung ngaditatap ho hami bang somon. Aidang majua ho mangalehon anak muna sasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni perdosa. Asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi hau pinor silang. Saitu pahi hami marhite-hite asini roham. Asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami,
dia kasih taonon. Asa marsangap guarmu, dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot to di parbadia, marhite-hite kami. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede 120 ayat sada dohot 2. Rotu Yesus hona loja. Patik ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di Tolu Musa 10 sia ayat 37. Di baheni radoti hamu masaluhut patiku dohot uhupu jala ulau kamu maakai ayahudo Jehovah rap mangido gogo mahita tu debata taringot tu patik nai. Tapuji Tuhata marhite buku ede 120 ayat sada dot ayat 2. Rotu Yesus hona loja. Tatopoti madosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Jala ama para siroha. Dang lomoroha mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahid dipangido hami. Sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai se sasude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
baga-baga taringot tu hasesani dosa. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijam. Amen. Tapuji Tuhata marhite korsian Mary Choir. Tapuji Tuhata marhite maredesian nomor buku ede 177 ayat sada dohot tolu dada tarhatahon. Epistel di Minggu Tasadarion imana tarsurat di sada Korintolu ayat sada sahatusia laus tajahama marsikat sore. Pangulani Kristus do aka parbarita nauli. Ahupe aliaka dongan dang tarbahenau makatai tuhamu ujui songon natu aka partodi. Sadok songon natu aka pardaging do jala poso-poso dihabagasan Kristus. Aitong dope hamu pardaging ayang gomasa di hamu pangiburuon dohot parsalisian da pardaging hamu jala mamarangehon ruhut hajol maon ai ise Apolos ise Paulus parhalado do nasida marhite hamuna gabe porsea jala ganup na hobar tu pangalehonon ni Tuhani di ibana. Asada darajuman na manuan manang na pahornokon debatado na patubuhon nido. Ay dongan pangulan ni debatado hami. Haguman ni debata bagas ni debatado anggo hamu. Ido sahatna. Martua ma akan natumangihon hatani debata jalana peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji Tuhata marhite maredesian buku ede 120 ayat 1 ale dongan nasaroha. Dakon maha porseautai songonani hati dakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona so hatu dosan natumo palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imanan tubuhon ni si Maria nagabi-gabi asyakto di porbadia adorang suabuhan ido tuhata na tumahon na berni di pangumuman ni silatus na matetarpajan do ibana di hapinor sila na tuwa-tuba na toro dung ditanom mamlak mangulus ite patulukon namanay ti surgo laukudul ti siyamon del hata Jehovah amanay pargogo na so hatudosan si may bana pay mamlak so au porsea dito di porbadia jala adong sadahuria na badia Uria atau panihala Kristen akan abadia do dihasasani dosa do dihatai naman do malak mangul sobot daging halak nang mate do dihangoluan nasora sudah amin. Tapuji Tuhata marhitekor sian amasion.
tatangihon matikting di huriata di bagasan Minggu Sadario. Huria nani haolongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon. Ima Minggu 12 Februari 2020. Naparjulo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima digawari Minggu seksa gesima dohot topik tua ni halak na daulat marroha. Napaduahon jadwal parhobas na marhobas di parmingguon menugut nakin ima amang pendeta Julpakli Yosapat Namaban STH Padita HKBP Rawang Pasar Onom Resort Kisaran 2 Distrik 10 Tolu Asahan Labuan Batu amang pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM marhobas di parmingguon Arian di HKBP Pos Pelayanan Cirarap. Napatuluhon pilihan khusus di hari sadarion Minggu 12 Februari 2020 papungu pilihan khusus dohita tuha perluan kesehatan HKBP na pinasahat marhite amplop na naong pinarade ni Huria jala di pasahat ditiki pilihan paduahon. Napaupaton rapot Huria di hari sadarion Minggu tanggal 12 Februari 2020 tolu masuk pukul 10.00 saat tunasidung maringanan di gereja HKBP Bonang Indah di Patupa Huriata do rapot Huria HKBP Bonang Indah nanaeng manotopon program dohot anggaran Huria tahun 2020 tolu sinosohon tu perwakilan sian ganup wik nanaong ditotuhon marhite situawik asaro madohoti parrapotoni marperdumuat tu rapot Huriaon parmingguan botari masohot majo manang di pasada dohot parmingguan manugut dohot arian. Napalimahon mangapuli di hari sadarion Minggu tanggal 12 Februari 2020 tolu masuk pukul 10.00 di Patupa Huriata do acara pangapulion tu keluarga P silain manang opung Laura Duli nama ringanan di Perumedang Lestari Blok C 4A nomor 55 Komplek Matahari Tangerang masuk Wik Eprata sialan naung jumulu di alap Tuhatta amang silain ditiki naung salpui saya Tuhatta mana mangapuli sudah keluarga na tininggalhon ni naung jumulu modingi paunopon perpunguan guru pengajar dohot parguru malua di hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 tolu nanaeng ro masuk pukul 10 tolu maringanan di gereja naeng di Patupa ma perpunguan guru pengajar dohot parguru malua tahun ajaran 2022 1 2020 tolu sinoso untuk sude parguru malua asaro madohoti parpunguani papituhon iuran bulanan sinosohon tu sude ruas ni huriata asarap pasahaton iuran bulanan tu huriata marhite situawek nabe manang langsung di pasahat tu sekretariat napawaluon pilihan Natal keluarga pilihan pertangyangan malam tahun baru keluarga pilihan parmingguon pilihan sekolah minggu haumolateon dohot pilihan bulanan keluarga boy ma tapasahat marhite situa wek nabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening Huria parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu boy ma tajaha di pail naung pinasahat ni Huriata marhite WA di ganup wek pasapuluon selamat ulang tahun perhalado rap dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni Huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe siat tanggal onom 1 tanggal 12 Februari 2020 tolu hatan itu atta si peopotta imana tarsurat di Yohanes mitutolu ayat 20 sada
alai na mangulah hasit tongani didapot todo na tiuri asa patar parulon nai ay dibagasan debatado diula akka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot na marulang tahun hot ripe boy mata jaha dipayang nanaong pinasad ni Huriata marhite wea grup diwek songoni titing na masa di Huriata di bagasan mingguon debatama nama masu-masu hita. Tapasahat ma peliat marhite pelian kantong sada A dot sada B marhite tapuji tuhata sian bukwede 830 sada ayat sada dot udutna tung jot doa. Songon boru samaya mangelapa tu sumuri hape soboy somuasta mulaku lakre mangalapi Tuani maro Jesus manjongo
Gohi jala perbadiai maroha pikira doho todi nami. Di bagasa todi male Tuhan. Dinalaho patu begehon hatamon. Asiro hampar sahalai jala parbisuhi hami. Dinalaho tumangihon. Lehon todi habisuho tuhami. Asa boy hami mangulahon hatamon. Di panggulmiton ningolu nami si ganupari. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami, inanami, remaja na poso bulung, ruas ni huria ni tuhata, hata ni debata di parminggota sadarion ima minggu seksa gesima, tersurat mai di buku pesalmen bidu 110 sia, ayat sada sahatu ayat walu. Buku pesalmen bidu 110 sia, ayat sada sahatu ayat walu, hujahahon madihita songonon mahatana. Martua mahalak akan na daulat marpangalaho. Akan na marpangalahohon patik ni Jehovah. Martua mahalak akan na mga rado ti akapanidangyon nay. Akan na mga lului ibana siyan nasaroha. Huhut akan na so mangulahon hageduhon. Akan na makapungi akadalan nay. Nunga dito nahok ko akaparetam siradotan si tutu. Out ni say marsihot akadalak ku mga radoti aka aturammu. Dungidang tagamon tarura kau. Molosay hu parati-ateho sude akatonami. Say madok moleate maau di hosian hati goran ni roha. Molo huguruhon aka uhum ni hati gorammi. Say radotaku do aka aturammi. Unang tung tadik ko nau si tutu. Disido sahat ni hata ni tuhata. Horas ma dihamu salhutna. Tamado hita madok moleate tu hata pardenggan basai ala asi doh tolong ni rohana mangaramoti hita di pamatang doh partodion na mangaleho tikin ang inganat tu hita pajupang bohi hita di parminggon sa darion 5 minggu ono puluari adorang so haheheon di pakuling itu hata doh hita nuay nga kaamang doh tinang marhite buku pesalmenon di bidu 110 sia doho topik tua ni halak na daulat maroha kebahagiaan orang yang hidup menurut Taurat Tuhan. Berbicara tentang kebahagiaan secara umum sudah dohita mangatusi hataon. Jadi molo hubereng noeng sia joloon adong dohita na bahagia. Adong dohita na hurang bahagia. Jala adong na benar-benar tidak bahagia. Alay pamereng aku may. Neng dohonok kurupani. Dukta bege jami taon. Akan na hurang bahagia-bahagia mah. Akan na lagi berbahagia. Toktong bahagia. Jalan na sobar bahagia. Dapotan kebahagiaan. Amin. Molosian pangatusyota do tutulapatan ni bahagiaon. Ragam darupani hatorangan nani dok ni halak taringo tu bahagia. Di doki bana nga bahagia biaw nuaing. Alana nga ga biaw di anak do di boru. Nga bahagia aw nuaing. Nga sohot sude akapino parhu. Nga bahagia aw nuaing. Nga dapotan ngolu-ngolu akayanak koko. Boy di patorang ibana rupani kata bahagiai berdasarhon situasi na adong di ibana. Atong dia do parasingan ni las roha, sonang roha. Digijang ni saluhut nai HP las ni roha do sonang ni rohai hata bahagia umma. Ima hata mertua. Mertua si tutu ibana. Mertua pakilalaan. Bahagia manang hata mertua nani ajarhon ni perpesal medison adong saotik pangatusion na namarasing
sian pangatusion ni hita hajol maon pamikirion ni hadagingon. Ragam do jolma patorakon bahkan hita sadiri mangatusi molo bahagiai molo adong tamiliki. Molo tacapai sada target adong hasil. Alai hata mertua nanaing ajar honon ni perpesal medison ima taringo tu songo dia do hita memiliki manang mameakon hata ni debata di panggulmi itu ningolutau. Ido kebahagiaan yang benar. Ido hata mertua na sitong. Mertua situ tu do ibana disi. Takas rupani di hati dakon ibana. Mertua mahalak na daulat marpangalaho. Jala toktong diulahon patik ni debata. Mertua mahalak na daulat marpangalaho. Jala toktong diulahon patik ni debata. Berbahagialah orang yang hidupnya tidak bercela, yang hidup menurut Taurat Tuhan. Dungi di dokon ibana ma, mertua mahalak na mangarado di panidang yonai. Jala mangulahon hata ni debata sian nasaroha. Mertua mahalak na mangarado di panidang yonai. Jala mangulahon hata ni debata sian nasaroha. Berbahagialah orang yang memegang perintah-perintahnya dan mencari dia dengan segenap hati. Na dua situasi odo pangatusion ni hata mertua na ni ajar honi parpesalmen asa sikop rupani pangatusio tatu hata bahagia songon nata hirim di panggul mito ningolu di hasiangano. Tarida hatua utai ditik kita rado ti hata ni debata. Hatua utai ditik kita ulahon tahasi holi hata ni debata. Hata ni debata ima akamang dohotinang boy mangalehon panorangiot tu hita pasidik ko kita sian akadalan dohot laka na sodenggan sian akadalan dohot ulaon na jat hata ni debatama na mangalehon petunjuk tu hita atong mertua mahalak na mangarado ti hata ni debata mertua mahalak na marpangalaho hobar tu patik ni debata jala mertua mahalak na toktong makasiholi hata ni debata. Sudah hita naron waing marmingguon ala na adong do dihita sihol ni roha dinalaho mangalap bohal ni partodiota ima hata ni debata. Sian ragam ni akka pergumulan, sian ragam ni akka harapan tabuad doy Roma hita tu garejaon tatangyakum may. Dungi dilehom mamuse tu hita pangatusion marhite hata ni debata. Lamdasip ma pangatusion ni hata bahagia na tahirim di panggulmiton ni ngulua. Ngata atu si be lapatan ni hata bahagia hobartu turpukon. Ima akahalak na makasiholi mangaradoti dohot mangulahon hata ni debata. Atong nung nga akahalak na martua hita. Basa didok hita halak na martua ala tahasiholi hata ni debata. Basa didok hita halak na martua ala toktong taulahon hata ni debata. Basa hita didok halak na martua ala manotong tapilit dia do ulaw na hinalomohon ni rohani debata jala tapasiding dia naso hinalomohon ni rohani debata. Na asing nai uram-uram na namay. Ngasik ko. Songon halak batak kita adong do standar manang ukuran ni halak batak didok may bana bahagia imana tuluhay di ibana ma hamoraon di ibana ma hagabeon di ibana ma hasangapon di ujung ningolu na pe mau libulong may sudah dijolma tarhirim dinggan na itutuba mertuay taruli ibana di arta jala dapok pasu-pasu ibana di pinopar dungi adong di ibana sangat sudah jalma tarhirim marnida hinauli ni parngoluan ni ibana di tiki ngoluna dina tarhirimi rupane jolma boy manianaw songoni ala di bereng ibana usia nadang boy ibana songoni iya nakok kumanian songoni adong kerinduan
dak taruli do pe ibana dilas ni roha na tolui adong hirim ni roha di ibana asa anggiat pinoparna nian boy songoni. Adong do songoni di hutan nami tarhirim may ibana. Jadi dung tamat SMA anak naon do boru naon diulahoni mana ma sian nasa gogona boa asa kuliah 5 ianak konna tolu may boru 2 bawa jadi do sude sarjana si buat ulaon na do karejo na do geleng naon dung dapo rupani nasida karejo borhak matua kapangaratuan na be tading mahalaki na 2 di huta dung idak pigatiki mabalu may natay alang amod di ngamatay tinggal maholani natay mulai madirasa honi mana taringo tu sendirian molo ditiki gogona naking dang dapot sikola manang karejo do pegeleng naon diripui bana do rupani kebahagiaan yang hakiki tadi ialah ketika anak sudah mendapatkan kerja olak ni nama pangidokku Tuhan olak ni nama sini bana ila Tuhan itu tuh jadi huta may ibana dirasa honi mana masongon dia hidup sahalak ni ibana songon pinopar rupanya kaya nakon na di joma roma homa tu tangerangon au coba majutahe lama ibana tu tangerang dung di tangerang ibana dakya pajupang dohot anak non alana dang dungo do pe ibana ngalaw tu stasiun kereta api anak neng pagi-pagi dungi borngi muse ngamo demi mana baru pemula karejo ya nak kono jadi dijabui rupani ibana dan ngadong pajupang do ya nak kono tong do merasa ibana waduh tutu tak sonang todina diberengi mana ma lokasi ni jabui molo di huta dangi saya bidang 2 halaman saya gudang do siak ka rumput-rumput mar babo-babo majau tahe narani mana la ibana tu terasi ngasemen sudah ngadi cor sudah dah ngadong berumpuk di sini keluar mamusai bana sial luar busi saon adak sona ngau di kota on narani bana mulak me bana musai tu huta alai dong di huta ibana tarhirim do jol matu ibana tabo hobah geleng musude mangaratto dapok ngolu-ngolu di pangarattoan di rohani mana mana maboto lungukun ne bana jadi lomo-lomo ni bana do memang ditiki poso holani do Tuhan sikola magelekon asa dapok ngulu-ngulu holani pe Tuhan tangi aku holani ile Tuhani ale dung dapot di saluhuna gabi bana boto lungunna ima hajol maunon dak sikop pape molo nga pinangido niripui gabi ujung nilas ni roha hape say manutong do adong na hurang sudah do jol matar hirim taringo tu si jadi na dibereng ni jol manung nga bahagia ibana hape dang bahagia do pe ibana menurut ni ibana jalan molo disukun ibana dia do pe hurano yang nahurang mudak taralu si ibana yang holan ibana main nama boto di bagasar rohane gati mamu setaon di gora iya nakon na may mana mo tu Jakarta ngamar parumain alay adorak sosahat ibana tu Jakarta kebetulan ujonok jabu ni boruna sian jabu ni anak konon jolo tu jabu ni omak ni siaha majau damang dah olok dang mungkin bolu sokendangi olok lau may bana tu jabu ni borunon molo borunon dot helanon sanga dope pajupang dohot omak non boruneng golam omak non manang marga aha may imarupani jadi makatahatay may mana do borunon sore-sore hape menggolak maari adong abit di luar dangi Roma borunon pah jemuran angkat pah ter jongjong helanon rupani ba alaw makku tabunan mah terjungjung may mana
Ibu tiba na matong abiton. Du keluar helanon ngasai be abiton. Pah, nasi kita kurang nanti. Itor di parade helanon ilopa. Tumeji koma. Jadi di paruhau boru nenggolanong matong. Mertua do bah marhelaho si tabunanon. Toktong boy do dihalaputi akau laon. Mertua do ibana. Helana dimiahan dapot ibana. Lasia do rohani mana mula sejabuni borunon. Ngasai be waktu di jabuni borunon. Wala mama na bapak na olo. Lau may bana tu jabuni anak na. Paru main na boru nenggolan. Na topet do pariban na. Dang pariban kandung. Tong mamu sore. Menggola maari. Roma borunay, pah jemuran. Bah, anggo rimas ni borunay gola ni ngamulay. Ngamulay be diharati banang nginginar pani songod dia. Ngasa dibulang ibana anak naon. Hape bergerak musi anak naon. Dibuat jemuran ni. Tengok kan pak, nasi kita. Moloon dak tolap ibana be hati-hati nai. Ikut dinggad do hatayokon tu anaki. Sotong ditoruni gedek-gedek ni parumay ko nanon anak ki. Songo ni tibuh ba sikola ni. Narani mana? Hola 2 hari do boru nenggola ni dijabun anak ni. Moloho bapak ni sianu. Ko bisuk doho. Unang gabi oloho ditoru ni rohani naktami. Dangi ko songo ni. Ima hata ni boru nenggola non tu anak ni. Hohom do anak ni. Takso na nga ison. Tabasa itu ison ne bana. Mula may mana siya ni. Mula may mana tuhuta. Dicerita ho ni mana mo tu tetanggana. Mekel do tetanggana. Ima huwate eda. Molo burju hela. Molo burju helam. Didai jomuran las roham. Ale molo yanak komu madek jomuran. Daftar jalo roham. Bau na ngatok songo ni hitaw dah. Ay ibana pe. Anak ni halak doi. Buasa gabe beda pangatusyomu. Molo anak ni halak na gabe helam las roham diulau si songoni. Alai molo yanakom mu helani halak dang las roham. Ima taringo tu perspektif cara pandang. Jadi dang boidos cara pandang ni jol mataringo tu kebahagiaan. Molo pinake do si malolong ni perdagingon. Boido rupani gabe sada las ni roha di iba. Alai gabe lungun ni roha doi di dongan. Jala boido lungun ni roha di iba. Alai las ni rohai di dongan. Sa pangatusyo manuay kita ati kainang ay hita masugok na marhela do marparumain. Do sa tok pamereng atada. Molo memang do hela na dimiahan burju mangarado tiabi anak taype kon anak na dimiahan di. Unang molo helata boy maniuk si songoni, alai molo yanak kota dang boy maniuk si songoni. Gabita basahi muna daksona kamu dijabuni anak komuna. Bohatu tu akka amang, hiado pitor mulak. Akan atau rasta sia jabu. Ah dak tolak ba dijabon na rohani mana. Alai tar di dokkom mah. Dang na bapak ni sianu. Ay manukku no aing huta dikon songonon. Dang nadia. Ay gudang bagudung dang nadia. Anggoro hakinian disom mau toktong. Dang oma disom maho. Alai na so disigati hamu do rohani. Diliak kamu peganu manogot utabu siya si panganon na dihutai dakso nang tod dinii aladang jupang ibana songon na dirohani di bagasan jabui jay tu dia PHP say busisaw do jolmay molo pikiran na di pangasahon ni mana mangatusi las ni roha iko sarupa dotong cara pandangi unang pikiran ni iba sa diri binaen mamiakon ulaw ni asalas rohani iba nga sa pangatusyo behita nuaing disi. Alanido dihamu akka amang dohotinang moladong nuay kita nang terpasu-pasu dileho debata tu hita hagabeon. Taradoti maaka pinopar nang pinasahan ni Tuhani. Asa gabe barita nauli isogot tu akka pinopar na mangihut. Molonung nga dileho debata tu hita hamoraon. Gabe pasu-pasu mahita tu humaliang. Asa unang gabe ramun hata ni debata
marhite na hurang malo hita mamyakon hamoratai hobar tu lomoni rohani debata. Molonunga dileho debata tu hita hasangapon. Tapi akon maganup akka hasangapotai patigorhon na patigorhon na sa uhum jalamadok nauli doho na denggan. Unang gabe papeol uhup pita molonunga di pasahat debata tu hita hasangapon. Jalagabe akayanakon na makasiholi barita nauli maakapino partai molonunga di pasahat debata tu hita hagabeon. Jala molonunga di pasahat debata tu hita hamoraon gabe pasu-pasu mahita tu nahumaliang. Say hupai madorupani nakingan headora tabegekor molonaing mertua ho ihuton ma Tuhan Yesus. Takas didok disi ay portibion saluhut na aka arsak do dison. Dang manotong las niroha dapoton sianon. Saluhut na hinauli na tong ginaadong di portibion. Terbatas do waktu nii. Alay ganup aka halak na mameakon ngolu na tuhata ni debata. Dakya terbatas las niroha nii. Dinalaho madalani ari ni ngoluna. Ala diajari hata ni debatai ibana madok moleate. Jala diajari hata ni debatai ibana makabenget ton ganup akka parsorion na diadopan ni ibana. Jala diajari hata ni debatai ibana marbisuk mangalakahon akalakana do marpakuling tu ganup akka hata nanaing sidohonon ni ibana. Hata ni debatama saluhutna na mangajari ibana. Di buku deta PP 750 takas do di sini dok. Ise do nanaing mertua. Ise do nanaing mertua, ise nanaing sangap di pasangap majahoba. Ise nanaing mamora, ise nanaing sonang dihaposi majahoba. Ise nanaing tu surgo, ise nanaing tu si say porsea may bana tu Tuhan Yesus. Di buku de 757. Ise do nanaing mertua, ise nanaing sangap di pasangap ma Jehoba. Ise nanaing mamora, ise nanaing sonang dihaposi ma Jehoba. Ise nanaing tu surgo porsea may bana tu Tuhan Yesus Kristus. Takas dihatahon molo naing tu surgo ho haporseai Tuhan Yesus. Molo naing mamora ho haposi Tuhan debata. Molo naing sangap ho pasangap debata. Sude nunga dialusi tuhata. Dia betutu nahurang. Danga dong besa sitong na nahurang. Molo tung hurang pei natabay do disi hali-hali ni pikiran ni hajol maun. Songon na manginom air lauti. Dakya taboto madok Tuhan nung atung tuk na hujaloon. Ajari maaw gabi pasu-pasu. Say manotong dorupani tadok. Tuhan tebay mamanoktok, tebay mamanoktong. Hape nong dipasahati, dak tapak ke dope gabe, pasu-pasu. Moru dolas ni rohata kamang dohotinang. Dia kanaung tajaloi, dak tabay ni gabe, pasu-pasu tu aka nahumaliang ta. Naparpudi ma muse. Ala akahalak nong majalo hata ni debata do hitan waeng. Sadarion patupot tamarapot huria. Asa gabi akahalak na marlas ni roha hita. Marhite hata ni debata mahita. Pauli-ulihon. Ganup akka ulaon na adong di hurion. Jala marhite hata ni debata mahita. Mardenggan basa. Dinalaho patukon akka na perlu tu hurion. Jala marhite hata ni debata mahita. Dinalaho maniroi. Dohok manogu-nogu. Akaruas ni huria na madaw-daw dope sian lomoni rohani tuhatta. Molotung hurang sikop dope akasilas ni roha di hamu akamang dohotinang. Tuhatta mana mangalusii hobar tutikina. Molotung hurang sikop dope las ni roha di hamu ala ni parsahiton. Di daun ni tuhatta mapamatangmu na marhite hatana na marhuaso pamalupok kamu. Molotung hurang sikop dope di hamu las ni roha. Ala hirim rohamuna nga naing marparumain dohot naing marhela tuhata ma napatuduhoni hobar tutik kinaung disakapan ni tuhata. Molotung hurang dope nuaing las ni rohamuna ala ni aka ulaw na sodapo dope dia kayanakon tuhata ma napatongon nasida tu aka japalan na lomaki. Unang mamoru las ni rohata taingot ma
hatan itu hatai do arta na marga. Hatan itu hatai do arta na marga na mangajarhon las nirohan na tutu tuhita. Amen. Martangiang mahita. Nung ngahujalo hami hatam na badiyaw na lituhan. Mengajar ho tuhami asa toktong daulat hami marroha. Dihasi holi hodo tutu. Ganup aka halak na martua. Ima aka halak na majalo dohot mangulahon hatam na badiyay. Nung ngahujalo hami hatam na badiyay. Pargogoy jala parbisuhi hami dinalaho mangatusi dohot makkanguluhoni. Asa marhite hatam, huhabenget to kami sa luhut na nama sa dipanggulmito ni ngulu namion. Asa marhite hatam, margogo hami dinalaho mamolus ari-ari ni ngulu nami sa luhut na. Jala marhite hatam na badiyay, gabe pasu-pasu hami tunahu maliyang. Ramoti jala pasu-pasu mali Tuhan ruas ni huriam, nahurang sikop do penuaeng dihahipason di pamatang. Lehom matu nasida hahipason nasiako. Asa di bagasan las niroha muse nasida. Marolopolop mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Diganuk aka parpunguan. Di aka ruas ni huriam. Aka nahurang las niroha na ala ni podjot niroha ng pikiran. Homa ale Tuhan na manopot nasida diganuk aka tangiang na. Maralus mau hobar tulomo ni roham. Asa toktong dapot nasida denggan basa nasiako. Ay mabaor do sa luhut na akamual hangoluan siyako idohu hapor siyay hami. Nung taruli hami di hatamo na lituhan na sa tupa mauwas behami. Ala nung hujalo hami jala sobuwas nami marhite hatamon na boy mga labohi do mabornohi pamatang ng partodion nami. Di bagasan Kristus Jesus martangiak kami. Amen. Tapuji tuhata huhut papungu pelian na paduahon. Idir mahamu
de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dohot na sa ulibasa no maliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati pulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gira-gira hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hangolua siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Rimma hita jongjong. Di hamu amanami inanami ruas ni huria ni tuhata, marsanga matuhata marhite parsobauta di minggu sadarion, jala taruli mahita muse di barita nauli, bohal ni partodiota nong tajalo naking, i magabe arta no sumurung, na mangalehon hatuaw tuhita ganup, asa gabe akahalak na martua hita, marolpolop todita mulaksian bagas joroon. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Songon boru Samaria, mana paku sumuri, hape soboy songu asna, mula
hangoluan gohido tanginu maki asa somu asa dirohaki sasa sonang gogdame tondeki dojol maina terlala lau mengoloi daging naik sudah gogona memikiri olan ngolu sisa tokini ujungnya pecekon saya terhiring molu suruh tuji susi ai holan marhite ibana jupang hita hangoluani ale Jesus ai hangoluan gohido hotangin maki asa somu asa dirohaki asa sonang gagdame tondeki gohido hotangin maki asa sonang asa dirohaki asa sonang gagdame tondeki full aja balik ke sini oh langsung keren Jojo pasongon boru Samaria mangalap aku sumuri ape sombong asna mulaku lakwe mangalapi ale Jesus